속에 널 들여다봐 Hey 딴 춤을 춰봐 수고한 너에게 이 정도 여유 줄 수 있잖아 Hey, you know you deserve it Let your day be Remember your blue You're not just a show you're in はい、急に喋ります。こちらの棚はですね、無印良品のスチールユニットシェルフという棚なんですが、先日のルームツアー動画でも紹介したものなんですけれども、奥に板がなくてですね、光をすごく通してくれるので、開放的で窓側に置いても圧迫感がない棚になってますので気に入っております。以前からですね、この棚の飾り付けというか、いろいろ物がたくさん今置いてますけども、なんかこだわってるところありますかというご質問を何回かいただいたことがあるので、それについてお話したいと思います。はい、大したことはないんですけども、まず一つ目がですね、段差をつけるということです。この棚の上には今こう本を重ねていたりとか、ここですと、プレートですね。プレートの上に小物を置いたりして、少しこう段差をつけてですね、飾り付けをしております。段差をつけることによって立体感も生まれてきますし、このおぱんちゅうさぎのフィギュアのようにこう背の低いものもですね、こういった段差のある上に置くと、大きく迫力あるようにこう見せることもできるので、小さいものとか置いてもですね、こう存在感を出すことができるんじゃないかなと思います。はい、2つ目がですね、奥行き感を出すというところですね。私の場合ですと、この背の高い植物を後ろに配置して、背の低い植物を今手前に配置しています。遠くから見た時にですね、こう奥行きのあるちょっと広いスペースに感じられるんじゃないかなって思います。はい、最後がですね、セット置きになります。こちらの本は名前は違うものですけども、同じシリーズの同じサイズの本を並べておいてます。でこれはキャンドルなんですけども、色は違いますが、同じものをこう2つ並べて配置しております。このね、棚全体とちょっとテイストが違うものだったとしても、2つ3つですね、こうまとめて配置することによって、そんなにねこう違和感なく置くことができますし、統一感、まとまり感を出すことができるんじゃないかなと思います。Saw the light go down Baker Street. Don't know exactly where she wants to meet. The last cigarette, broken fall. The rain's gonna be really soon. Don't know where to start or when to end. I'm afraid that I might fall again. I saw someone coming towards me. That someone's gonna set me free. There she was, there she was, there she was. There she was, there she was,
it's coming. We thought we had it, that truth about our common soul, that it was fantasy, nothing to put belief in. As soon as we saw the ocean, we knew what we had become, defying our own emotion, pretending land was our own. We couldn't embrace the notion that we were meant for something more, something beautiful, something beautiful. At this moment, it's time to tell where we should go. But how can I? わあ、どうしようかな。다시 널 만나게 된다면 그냥 지나쳐줘. 반복되는 다툼 속 줄어가는 대화, 이별만이 정답일 테니. 그동안 나 참 외로워서 말은 안 해도 다 느껴졌어. 혼자서만 노력하는 나, 초라해지는 것 같아. Maybe 이런 내 사랑 내겐 당연해졌는지, 아님 내가 부족했는지. So maybe I should go. 그 끝을 알았다면 시작도 안 했을 텐데. Cause I don't wanna waste my time. 그런 표정 짓진 마. Where is the line between dreaming and feeling blue? It's 4 o'clock in the evening. I haven't left my room, but the truth is, if I'm honest, I feel stuck here in the middle. Am I one of those crazy people? Should I stay here or should I let go? Pull the sheets over my head, hoping change is gonna find me. You don't have to remind me I'm doing nothing at all. I'm ruminating on a blank wall, but I feel stuck here